imbe uko lero pa 29 June tabwera kuno kwa mkanda titamva kwa nthawi kuti kuno mukutifuna kuti bwere, komanso ndine munthu othokoza kwambiri kuona anthu amene muli pano. Ndine munthu othokoza kwa basi chifukwa mwalandira ndi manja awiri. Ndizosowa kubwera kuno kwa mkanda malire ndi Zambia. Sipa Zambia ndipompa paselipa timayenda ndi miyendo eti, koma Profesa Alfred Mutharika anandituma kunena kuti a vice president ndabwera, ndinapita South Africa, ndimakapuma chichokereni mboma 2020 ndinapatsa mpata chakwera, komanso ndimapanga monitor kuti kodi dzikoli ayendetsa mwa mtundu wanji. Koma ndaona kuti zonse mmene azisira ntchito zonse achakwera molomokoza koma aononga. Ndiye Profesa Alfred Mutharika adanyamuka kupita mdziko la South Africa kumene amakapitidwa mphepo, komanso kuyenderatu pachapita Mutharika akhala mpando iwo sakhulupirira kuyendayenda. Ndiye anaona kuti nchinthu chabwino kuti apite kunja akapitidwe mphepo, komanso kukonzekera kampeni imene kuyamba pompano pa 14 Julayi mwezi umene tikuyamba mkujawu. Komanso Profesa Alfred Mutharika amafuna kutsikimizireni kuti zonse zimene mukumva masamba mcheso, ma Facebook komanso ma WhatsApp ndi zabodza. Profesa Alfred Mutharika ali bwino, komanso akuyima pa 16 September pano, ndipo akayimanso awinanso. Nkhani zonse zimene zikukambidwa ndi zinthu zoti anthu akuchitira mantha Profesa Alfred Mutharika, chifukwa akudziwa kuti anachita cholanda ufumuwu, koma Mulungu sanalole, afuna ufumu abwezeretsa kwa mwini wake Profesa Alfred Mutharika. Komanso apita anandituma kuti ndikukumbutseni kuti iwowo ndi president yekhayo amene amakonda boma la Mchinji pa zitukuko zimene anakonza kuno ku Mchinji. Choyamba, Profesa Alfred Mutharika kuno anakonza Mchinji Rural Growth Center imene anamanga kuno, imene ili tauni. Komanso anamanga mkanda mareni wingi chipatala chomwe chilipo mpachi, magetsi amalepu anabwera kuno ku Mchinji chifukwa cha Profesa Alfred Mutharika. Mchinji magawa DDC Kabondo Technical College anamanganso Profesa Alfred Mutharika. Mchinji magawa anamanganso Profesa Alfred Mutharika. Ndiye profesa awa ndikusasa kuti ndikufunseni kodi boma la MCP kuno ku Mchinji la panganji pali chifukwa choti avotereso amenewa. Ndiye amafuna kukuzeninso kuti boma la MCP limene lakonza chitukuko chimene bwetsa kuno
ndikukweza fertilizer, kukweza sopo, kukweza soya seeds, kukweza mazira, kukweza school fees yana. DPP oye! DPP oye! Pachifukwa chimenechi a Professor Alfred Mutharika anandiuza kuti ndikukhulupirira kuti mwazindikira ubwino wa chipani cha DPP komanso kuipa kwa Malawi Congress Party. Ine mbuyomu ndinkangomva akamati MCP makolo akalero amatiuza kuti yayi chipani cha MCP ndi chipani cha nkhanza, koma ineyo ndinkakana, koma natsikimiza pano kuti ndi chipani cha nkhanzadi chimene chimapha ufulu wa anthu. Ena akati ndi mademo chipani ichi chikumamenya, ena akati atere chipani ichi chikumakhaba. DPP oye! Ndegeso ndi jaso mpaka pano sizidziwa zinende mwa mtundu wanji. Kule mulungu kunjaku oyanga mapemphero ochita zosateka ikelabe ziteka. DPP oye! Ife kuno tabwera kudzayang'ana komanso kudzautsani mbiri yabwino ya Professor Alfred Mutharika, kukumbutsani zonse zabwino zimene Professor anapanga kuyambira 2014 kudzafika 2018 komanso 2019 kudzafika 2020 pamene akanganya akulamulira panowa anakaba boma limeneli kumanama kunena kuti afuna kudzakonza. Tili pano kupanga kampeni. Ine ndili pano ndikuyima kuntandire ngati MP Mtandire Ntsiriza, nawo akambalame akuyimanso kulilongwe mpenu, koma nacho ndichabwera kwambiri chifukwa nthawi yatha. Tibwere kuno kunchinji kwa Nkanda tidzakuuzeni za nkhani ya Professor Alfred Mutharika, komanso kutsikimizirani kuti apita ayimanso ndipo apita awinanso. Mwina ina kumadabwa kuti chifukwa chani lero Vice President akupeza kunchinji ena kupanga nsonkhano wakauma. Iyayi kuja tikupanga nsonkhano komanso tipanga nsonkhano amati mazira sasungira besa limodzi siyoncho timagawa nthawi yatithera. Ndiye pakali pano tufa thamange kuti Professor Alfred Mutharika pa 16 pano zivurezitani masankho atani kodi awine. Ndimafuna ndikulimbikitseni anthu nonse akunchinji komanso muno Malawi kunena kuti DPP zivurezitani masankho iwina, zingavule maka masankho iwina. Akunama kuti abera masankho, sabera masankho zisitheka iyayi. Masankho sabera iyayi zisitheka. Pa 16 pano Professor Alfred Mutharika atani kodi. DPP oye! Ndimafuna zidzileso nchitidwe wankhanza umene MCP kuonetsa muno mu Central Region yomwe amenya anthu. Koyamba adamugwira namiwa afuna manga mademo kambisa, namiwa yemweyo afuna manga sonkhano, afuna manga mademonso abanamenya kwambiri apolisi ali pompo komanso ame ali pompo. Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti khadomero sobwino teretu chifukwa Malawi wino ndi mmodzi. Tonsefe timadalira Malawi yemwe uno.
tisamenye anthu amene afuna kumenyera ufulu wa Malawi amene akuvutika pano chifukwa chodziona lasokonekera. DPP oye! Ndi chifukwa chimenechi nanenso ndikulengeza pano kunena kuti Friday kubwerayi tipenga mademo, ndipo mademo otsogolera ndine. DPP oye! DPP oye! Mademo akhala kulephera pa Central Region. Mademo akhala kuamenya pa Central Region. Akhala kutemba anthu pa Central Region. Koma ulendo uno Friday kubwera tikamanga mademo. DPP oye! Makalata tikuyamba kusiya mawa kwa DC komanso kofunikira konse. Enough is enough. Malawi ino ndi mmodzi. Malawi ino sebusipi yakhayayi. Malawi ino ndo anthu akumpoto, anthu aku Central Region, anthu aku Mangoti, anthu aku Alonga, anthu aku Nsanje. Malawi onseyo ndoto sefe. DPP oye! Ndikubwerezanso tikamanga mademo amtendere, sitifuna mange mademo ankhondo iyayi. Amene abwerere nkhondo zimene akazonse ndiziti kodi, koma ife tikuyendera mademo amtendere. Ndi mawu amenewa ndimafuna kuti titsanzike nonse mbwera pano, mbwere mwamtendere. Ife tithokoze ife chikondi chanu kuti mwanzatimvera uthenga wabwino umene bweretserani okuti Profesa Alfred Mutharika kuima, ndipo awinanso Ambuye akudalitseni pamene bwere mmakwanu. Zomwe kwambiri, zomwe kwambiri, zomwe kwambiri. Koma zonena kuti Peter Mutharika akuima, Peter Mutharika ndi mphamvu, koma zonsezi anthu amakamba chifukwa chonena kuti akumuopa. Akudziwa kuti Peter Mutharika akhala ballot agonjetsa ndipo Peter Mutharika awina. Ndeti mauza anthu akunchinji kuno kwa mkanda chifukwa kuno mkwawo kwache wambiri, komanso anthu amakhulupirira zimene anthu nsali zoona iyayi. Koma non chanzani zakumbutse kuti Peter Mutharika akuima komanso awinanso. Makambapo za mademo mukuti Friday kukhale mademo. Enzonadi Friday timanga mademo. Ndio mademo tsogolera ndine. Mademo alephera ka Central Region kwa nthawi itali. Ulendo uno mademo atheka. Ulendo uno mademo tikayenda pazifukwa. Amalawi ali ndi ufulu. Inu muli ndi ufulu wanu. Yesu ndi ufulu wanga. Ndeli sapanga zoti anthu amodzi akugwira ufulu wa Malawi yayi. Sizoona yayi. Komanso satopsese yayi. Malawi ngwato sefe. Nde Friday inoyo tikhale timanga mademo. Ndipo mademo atheka. Ndithu mwana wanga. Tathokoza kwambiri. Ziko. Amene wotu wa Alfred Gangata wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP kuno chigawo chapakati, tire kuti Vice President for the Central Region. Kumaliza msonkhano waukulu umene adakhoza kuno kwa mkanda boma la Mchinji. Panali zoyankhula zambiri pene pa anthu ambiri kuyankhulapo tiyapo ndi makani sinali ndekha, nali ndi mtolankhani wathu Mese Matonga tangotifotokozera kuti mfundo zikuluzikulu zimene zayankhulidwa pa mkumano umenewu zinali zotani. Mfundo zimene monga komalizirako akamba okha Agangata kuti iwowa akonza zionetsero zimene zidachitike Friday ino, koma asanayankhuletu zimene zizokhudza kuti apanga mademo. Ananenako mfundo zawo ngati a chipani cha DPP kuti amathesa manong'onong'o amene amakhala akumveka kuti mtsogoleri wawo Peter Mutharika akudwala. Ndewo akuti iye Peter Mutharika anapita ku South Africa kukapanga ntchito zina ndi zina, komanso kuyenderatu asanakhale mtsogoleri wa dziko lino. Akuti cholinga chawo ndikufuna kuchepetsa maulendo akazangoti atenga boma. Imenezo mwina ndikunali kuyankhapo pa nkhani ya matenda kapena kusowa kwa APM amene anthu amati akudwala. Chinanso chimene akamba iwowa ndizoti awo ndi chikhulupiriro kuti azakhala akupitiriza zitukuko zosiyanasiyana zimene mtsogoleri wawo anayamba kunoko ku Mchinji. Nde zikuluzikulu zinali zimenezo, nkhaniso mwina kukwera kwa zinthu ndi kuti chikabweranso chipani chimenechi chikalowa mboma September uno, kamba kuti ali ndi chikhulupiriro kuti akhala akuwina chisankho chimene chikubwerachi, azakhala akubwenzeretsa zimene iwo a DPP anasiyira.
kufotokoza za msonkhano umene upamapeto penipeni ungafotokoze kuti unali msonkhano wotani? Unali msonkhano wopangisa chidwi kamba kuti taona akuluakulu a chipanichi makamaka kunoko ku Central Region anali panopa iwonso kukambako mbali yawo mwina kuwakumbutsa anthu zimene chipani chawo cha DPP chinachita pa nthawi imene ankalamulira dziko lino. Ndiye kwambiri kunali kuwakumbutsa anthu kuti mukamabweranso pa 16 September mukakumbukire kuti votera kuti ifeyo chipani cha DPP tinasiyira apa. Ndipo pamene mtsogoleri wathu Peter Mutharika ari mtsogoleri wawo azakhala akupitiriza pamene anasiyira. Mtolankhani wathu amene Mese Matonga kumaliza msonkhano umene adakhoza ndithu achipani cha DPP umene anakhoza ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chapakati Alfred Gangata. Tifotokoze kuti tinali pano ngati a Times chifukwa choti achipani cha DPP anatiyitana kuti tiaonetsere komanso tiaulutsire mkumano wawo. Nanunso mukakhoza wanu tiyitaneni tidzabwera kumenepo ndipo tidzaulutsa mkumano umenewo kuti amalawi onse amve kuti kodi mfundo zanu ndi zotani. Kuchokera kwa ine Tawanga Sabola kuchokera kuno ku Gangata Community School Ground ndikuti mwakoma nonse pitirizani kuonera komanso kumvera Times.